Ani photo no AI bai edit khaidi, post khaidi, like mani, views phailaijak di, comment phaijak di, kaham kok. Phiya o je o photo o norok je title swiyo baksa uko Tiprajwk bwrwi rok tam tam jon rokni sao do. Omtrok khe ta rwdi, ang joli phano video khai sawi twra rwngno hwnwi ang tabuk sawi tong do. Baksa hwnka khe just hani rok sao khe baksa khe AI rok hinwi swi rwo. Baksa ba kanya swnam kha, baksa ba bangra saka bukhukjak, baksa ba phuajak rok swnam bai kha, kwbangma swnam bai kha. Ang simi de photo bujaknai, kwbangma photo bujaknai kwrwi diba. Bongni khe rwglak, tang khe bongni photo bai bongni account no kunu wngglak, views phaiglak, comment phaiglak, share phaiglak. Ani rwkha hwnkhe phainai bwla. Phaitong, bui ano kwbangma share khailaikha. Khlaitong borok bo naithok hwnwi rohoro. Norok tabuk taisa edit khaiwi rwlainani hwnkhe rwlaidi, kintu aro AI hinwi swi rwdi. Comment haino to siya rok khlaio, khlaiya, borok to, borok to siya. AI sini da comment khai, siniya da comment khai saimanya. Nongni no, norok ano amtwi khe khlaima bagwi ang bo ani bokhorogo budi phaikha, ang bo atwi khe bisi hinwi. Ang bo tabuk AI bai no edit kha khaiwi tong kha. Earning bo wng tongo, norok bo kaham kheno earning wng thung, norok bo kaham kheno eko rang rok man thung. Tobo khe AI ni hinwi swi rwdi, just funny hinwi phone just phone swi rwdi. Tiprajwk bwrwi hai rai hinwi ta sadi. Omo hai khe ang taisa nukha ani bukhuk bwkhlap kwrwi. Ang haino se agi phuru jemon babe tongo. Ang walaiya hai ta wanswi, ang real life o bomtwi hai borok. Ani bukhuk bo aswk sika kok se. Ani oro ani jati gosti okra chakra nam babu naio, haini bagwi ang bisi bukhuk sitra bo tikhlai muchungya. Haini bagwi hus khe tongdi. Aswk sanai. Nigro bai ang khasung photo bujakya o ha saka o. Bui kaisa oko onyo jagani borok phaikha hwnkhe ba nwng bai photo bujagwi rwna muchungkha, tabuk kong kogorom di. Nayok nayok rok phano phaikha hwnkhe se photo ma bujak laino bwle hwnkhe kaisa omo chini dress kwrwi bwle nukya bwle hwnkhe haini bagwi nw photo bujagwi rwkha ang. Ang bai bwle it bata rogo phano thangkhe police rai bwsa bai bai se photo bujak bwlasa. Ang omtwi phano nigro rokno hamjago hai wngo hwnwi bono jotono hamjago hwnwi bagwi no photo bujago. Tiprasa bai khe tangwi aphuru football painani bai bujakya hwnwi ano swngo. Aphuru ang ani bini bwsajwkno twlang thango do bo. Chwrai ta baksa nukha ano khela o chwrai bwsa yak romjak. Nogo thana mang hinjak rok tongkha, hwnkhe kisa photo bujak thana hwnkhe oyoni guru rok bo bujak, eko bujak khe bujak mano, oyoni guru rok phaijak khe ang borok kisa bujak male tangwi hwnkhe o chwrai nogo phaina mang hinjak rok tongkha, khela bo nukliya hwnkhe walai lai bulai lai nai. Nogo phaina mang, nogo phaina mang hwnkhe phap phap bujagwi phaikha. Haini bagwi khe photo bujak maliya, kaham khe chwng se video chang maliya hinwi diba ang bisingo. Omoni bagwi se last warning, Tiprajwk bwrwi hai rai hinwi ano nongna title simi nangla bokhok ma uri nwi.